Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 19 januwari 2020. Añí Nur Hawala. Ónorare Rohingya MCN ottú foóilar cúrut mazé zoruri fottidin fottidin de táke. Kobi kobi mazé mazé de asé muúntu laifot aái zaigói, ziyanot mazé nizor foijja foijja loiyóre dairek didar gorí. Aziyar foóila cúrur mazé zoruri point, Cainar raza Aung San Suu Kyi r dulabái aiccé fán. Dulabái hoilé, yáni zibá de asé ki nam hoó, dulabái eri. Cainar raza Aung San Suu Kyi r dulabái aiccé fán e karbar. Goto ek sáfta agottú lóti Naypyidaw r baáre bútore acá zaba zedún asé, hín bekkúnore ki gorédde, neela gola ziyán asé, yiánore sikiuriti dedde. Cúkran, Ziyaul Hók bái. Tóile hoitó saidde, ek háfta agottú lóta, de asé ki nam hoó, guñça decór bútore ítara ki gorér, fara dedde. Beci, dulabái aibó de étalla bóliyore. Tóile cis ziyán dekór, ehón duniyair muúntu aigiyói tará, dulabáiyor dóil goríyore, especial diyan plane de asé, jet plane, military fara, dunida hottí Bormis, reporter ókkole hoódde, hoódde uáin uáin goríyore, kuñi gorér en hoór, dunida hottí fara der en hoór, ítare welcome goijjé de. Héçe ki ki simengai ókkol, tará de asé, decóre age loi zaibólla bóliyore hoódde, yián, goijjé fúnaiyum, dulabái aiccé, dulabái de asé, 33cán sain goijjé, Rohingyar gán baade. 33cán sain goijjé de éçe, Cók Pru Simengai foóila cúrut mazé goijjé. Cók Pru Simengai asé, walaikum assalam, beci behétor, zará, share like gorór, añí beci dua gorí, hás goríyore nizor decóitta nizore ape gorór, añí yó onorálla zeddúr fare eddúr behétor, kucíc gorí. Tóile Cók Pru Simengai hoódde, yián foóila cúrut mazé. Yar baade zaiyóre Rengunore de asé arókkána goríyore age baráibo. Rengun ziyán asé, Rengunore arókkána goríyore age baráibo, thúthare goríbo, yá ekkán Simengai, de asé goijjé, Mandalay-re de asé aró totobor goríbo, ziyán, Mandalay Union asé, yiánoré yó, tará uggúa giya goijjé, beci furan cóoror bútore Bormar Mandalay cóor, beci furan cóor yiánoré, héinla gorí Mandalay no hoó deri, Mandalay en hoó. Tó Mandalay mazé yiáno beci furan cóor, yiáno aró kaku giya goríbo, omrong goríbo. Tó yián hoór, ar de asé Mandalay mazé bridge bañdíbo. Ziín Simengai ókkol oke goijjé, híin eriya bridge dibo. Doón lamba lamba bridge ókkol de asé, híin ó oke óiye. En hoór, Mandalay thúthare goijjé de bridge olla bóliyore. Ar yar baade de asé, ki nam hoó, Mandalay ttu, relor rasta, relor rasta fok goríbo. Yar baade Mandalay ttu Cók Pru Cók Pru loiyóre, Naypyidaw loiyóre, Muse loiyóre. Muse hoilé Cainar, mazé Muse loiyóre, Borma loiyóre ziyán, Borma Bangla, Borma loiyóre Caina loi ziyán border Muse mazé, híyan mazé kessú border mazé kessú, ham horos, yián ekkán gura bikká cóor dóil mikká, border cóor eriya. Híyan ebbere direct rasta uwa. Híyan óilde, e kule kule direct rasta, e kulte passport gorí, o kule zon gate bua goráiye mustokil duni kule. Fottína zinna zon, beinna ayon, e surotor gate bua goráiye. Tóile ya rasta honnúa beci mozbut óiye de, ítarattú Cók Pru loiyóre, Naypyidaw loiyóre kúlibo. Naypyidaw loiyóre, Muse loiyóre rasta kúlibo de. Iín bekkín endilla mazé 30cán daháiye. Hóde 33cán Simengai mani ki giya ókkol, dulabái aiccé de, dulabáiyore de asé 33cán e decólla e decór giya ókkol furon óiye. Sain gora gori óiye Borma edde Cainaye. Guñça duniyaire eddikka gori rakíyore bade, guñça duniyaire eddikka goijje. Hóraf banaiyé dé, tula di diyére, gom óito saá de yián hóraf banaiyé, hóraf óito saá de yián, ziyán hóraf óito saá de yián añára aró hóraf goijjé. Ziyán deki Niwengor bou uggúa de asé, ehón Italiyar mazé táke. Toi híbaye kissú din age uggúa midiyare riport diyé dé, hóde Niweng manúic hóraf accíl dé no, Niwengore hóraf banail dé. Ibá fisór beçi, Italir mazé táke dé, ibá ziyán asé buri fotiri óiye. Mane, tóile ite Niwengore maincé program diyóre hóraf banaiyé dé, dahái no dé hono banaiyé. Hóraf banoinna accíl dé tolla, híte héndilla hóraf boinné dé, waki hono ite héndilla hóraf manúic dé yián no. Insaniyot accíl. Tare hóraf banaiyé dé. Iyá ehón zibá government asé, ibá baáttu fitfat, bútore Sodorghat. Mane, bútore Sodorghat, dahá zar beggúne, ya baáttu fitfat dekér, bútore dekér de añárálla kiccú nai. Akér añárálla ida asé, aró kissú hotá, tará simeké ókkol fura goijjé dé eçé, añárar hotá yó kissú tará turamura goríyore, Kofi Annan Commissionor kissú hotábattára yó tuillé, eçé añárar gán tuillé dé no, oinno Kofi Annan Commissionor mazé decór bútoror, bicí ham ókkol asé. Decór bútoror bicí ham ókkol asé, Kofi Annan Commissione de asé, yíanoré control goijjé dé, ítarar commissionor bútore ziyán ziyán leikké, híanoré ítara mozbut goríyoré leká yíanoré ítara kiccú kintu prongsong goríyoré duniyair muúntu ainnuwa. Kofi Annan Commissionor, ham de asé, añárar decór uore aijjó udda gorír en hoódde ri añárar. Toi yían China sorkar udda oke gorér en hoibólla bóliyoré, China sorkar udda miliyóre gorír duniyairé héndilla ekkán cis buzáibolla bóliyoré, ehón cis yíanoré, duniyair muúntu ainné. Añárar hotá honó kiccú ainné dé no. Aró ekkán bicí hóbi ainné, yían ki en hoilé, onora ze bái ainné message dor, walaikum assalam. Ar ze bái ainné message dor, comment goror, like goror, bicí cúkuriya. Tóile arekkán hóbi ainné, Bormar ziín media ókkol asé, iínoré de asé, Nepedor, taré, dulabáiyoré, ziyánor mazé, Xi Jinping, re zeçé buwá goráiye, boithók loiyoré, korib boóut dure de asé, ungíc no fade héndilla zagat mazé security di, Bormar honó uggúa media bútore goilto no de, sirif ke sirif Chainar media, Chainar sorkaror foti, dulabáiyor foti ziín aiccé, bana híine guli faijjé dé. Ene ar honikiyóre foti, decót mazé doóñr doóñr hi-fi media ókkol asé, ene Bormar mazé, hé Bormar honó hi-fi mediaré eçé bútore goilto no de, hítararé korib gór yíanor eriyar uddá baár kúle raikkíl. Gór yíanor cahe, eriyar uddá baár kúla accíl. Hítarar, hóbor loito no diya madiri. Toi tará hoódde ki añára eçe zaiyóre Bormaye, Borma loiyóre, zibá, dulabáiyor loi Xi Jinping, íba loiyóre zedún mukaida óiye, héçe añárar kiccú nai, añára baki filhal taráttu kiccú tali tuli maijjé dé, kintu video ókkol udár gorí aníyoré añára de asé duniyairé dahái diyé, duniyaiye saiyé dé añára din duniyair maincóre dahá decóitta faraillare añára de asé udár gorí loiyí dé. Xi Jinping or video ítarar mediyattí udár goríyoré añára tuáñrare dahái dé. Añára dake bazare zai no fari, filhal hotá óilde yían. Añárar honó ekkán kiccú de asé, duniyair muúntu tuli no dóre. Kiyólla? Duniyaiye goto haillar fóru tóru riportor mazé de asé, Amnesty International hoódde ki China sorkare Rohingyar mamalare decót solak asé dé híinoré duk dibolla bóliyoré, decót solak asé dé híinor foranor uore mosibotor, ar ziín niki eçé, baáre 13 lak asé Bangladecór mazé, iínoré de asé decót zaito no dibolla bóli Chinaye Bormare dhál diyoré roiyé dé. Toi nainsafi óibolla bóliyoré de asé Chinaye dhál dedde Bormare en hoiyóre Amnesty International ttú ekkán string henza tuille fóñti fóñti de asé ki nam hoó, 45 Rights ottú ekkán cis de asé héndilla tuille. Rohingyar lai bóliyoré kessú nai de héndilla ekkán sabut tuille. Bái en ókkol, Hé motta iín óiye dé duniyabi hotá. Ehón aiyó apnar zagar mazé. Ehón aiyó apnar zagar mazé añára ki gorí farir hoódde cis yían. Añára ki gorí farir, añára ti goríbar ki asé? Añára goríyum ki? Iín te Caina de Bormá sorkare goilló dé. Añáralla hou. Añáralla kessú ekkán héndilla asé né? Añára nize yó mehénnot nogorí, gorí, beci mehénnot gorí zubanor sáñte. Beci mehénnot gorí zubanor sáñte, ar honó kessú nái añárar bútore, héndilla beci dahá hom za. Ar zedún zubane bála hoói fán gorí, beci issá gibot ói zagói. Gibot goré dé hítararé Allar mazé rahámot nogoré, hítararé Allar mazé laánot de dé. Kiyólla añára WhatsApp ot boi, WeChat ot boi, zedún online hamot boi, yá fañszon dol ói, yá dole dui sair zon honómikká ekkán hamot zair, yá ham gorír, hér ki uda, uda ki? Burai. Bálai kiyór no báfi. Hádisor mazé hoódde, hoódde 100 tán buraittí ekkán bálai neelaiyóre yíanoré thani lamba goró. Iín ulama ókkole formadde. 100 tán burai, uggúa maincór houwán burai, 100 tán burai óile híba clearly háraf. Ze honó uggúa manúic 100 tán burai zodi óiye dé óile, 100 100 burai óiye dé óile, íba de fura háraf e. Héinla uggúa háraf maincóre, héinla uggúa háraf maincór 100 tán hárafittí ekkán gom lo, 100 háraf iín fei do, héçe bútotti ekkán gom loiyóre yíanoré thani lamba goró, bála yíanoré thani cúndor goró, dúo, híanoré aró sáf goró, híanoré híbar muúnti zaiyóre taarif goró, híbar muúnti hotá yían hoó, tuñí uán eén bálai goijjó dé, Ruáingar hamoré endila mozbut gorí bálai goijjó dé, endila amól goijjó dé, tuñí ye Ruáingalla ham goró yá, cahe íba 99% burai goijjé dé yá. Kitab ola ókkole formadde, híbaye ki goijjé dé? 99% burai goijjé dé. Héndila burai híanoré supaiyóre, híbar híntu ekkán hóbi cúndor óre neelo, híanoré neelaiyóre, dúiyoré sáf gorí lamba goró, lamba gorí duniyar maincór muúnti pec goró. Cahe héndila no, ondila zeéñtte bicí, híbaye óre, hóde, eén ottór mazé endila hoil, endila ottór mazé fólanare mari féler. Alla zodi tuáñra zodi añí ehón daháidde engorí burai gorí dóile, añáro zu houwá soóya. Añí tuáñra zodi engorí ekká daháidde óile, añáro zu houwá uggúa, duwá, tinnúa yá. Mane, añí tuáñra uggúa daháidde añáro zu tinnúa. Toi en hoilé, añárar yián bafon añárattú zorurot de, 100 tán hórafettí ekkán gom cis loiyóre neelai lamba gorí koumor muúnti ano, koumoré dase cis yían dahó, híyan mozin híbaye bála hoilé gom laiyóre bála ói zaibói. Óibo hámaka. Hámaka óibo. Mane, toi añára dase tók de bála yían goríyum, bála yían hóbi yían tuai neelaiyum. Uda ki, honottót manúic ubák bicí giyani buliyóre buzá za, hon manúic zibáye bicí furan burairé, zibáye bicí furan 2 bosór, 5 bosór, 7 bosór, 10 bosór, hoóñtte honnót mazé burai goijjíl, burai yíanoré híbaye dase rekód gorí raikké, sef gorí raikké, yá noóile bois sef gorí raikké, yá noóile ar honó ekkán kessú gorí raikké, yá noóile íbar demakot mazé yad gorí raikké, yían duniyair muúnti neelai di faillé, ibáye buddiman de hon, zobana soler de, ibár mazé hon mazé, híbaye buddiman de. Allar dorbaror mazé ar zonor burai goré de híbattu baré bura manúic Allar dorbaror mazé bicí hom. Sobsete bicí bura nuwar no foré de ibáre. Híyattu baró aró bura. Ibá bicí bura manúic. Zibá ar zonor aiforé no cupa, ar zonor bonnairé loiyóre thana-thani goré. Añáráttu sai. WhatsApp de raite dine beggín bái ende añára estemal gorí niki? Raite dine, yumiya zodi daily daily ebbe no kúlile WhatsApp hóde ibá ebbe homot mazé dóro na dine 50 bar. Dóro homot mazé dine 50 bar kúlilam. No kúli de edin de dine 50 bar. WhatsApp. Cótot mazé 80 zone dine 50 bar kúle. Tóile héçe yá ki gorír, noóile huníkiyóre huníkiye gail diyé de iín aní héçe foóñsai diyé, huníkiye bonnai goijjé de iín aní foóñsai diyé, huníkiye burai goijjé de iín aní foóñsai diyé, noóile ar huníkiyóre de asé, huníkiyóre nizottí mocara sar, folanaye ettór gail dile yá tuáñre, tuñí ki hoó, yá íbaye hodún cúru goijjé. Báiyain ókkol, bekkín Rohingya báiyain añára Allattú magi, añára hon boitta, añára hon boitta, nizoré nize zetoddikkón foijjonto nizoré nize no bodoli, Allah Kuranot hoódde, tuáñre tuñí zetokkón no bodolo, añí tuáñrar honó kiccúre bodoli no diyum. Iín añáráre ziín der, iín Allaye de añáráre sal siri dedde, hoóde ezzonoré ezzon sal siri dedde. Subhanallah, Allah beci dhoóñr. Allar uottú mozin dedde, añára beci kúci, alhamdulillah. Iín Allaye añáráre dedde keéngorí? Sal siri dedde. Héndilla. Lekin nizoré nize zetokkón foijjonto tuñí no bodolo, Allah Kuranot hoódde, añí tuáñre thuthoile bodoli no diyum, tuñí nizoré nize bodolo. Tóile báiyain ókkol, iín Allar hotá, añára ki gorí? Añára nizoré nize bodolibolla kucíc gorí. Hár uggúa bái, ar zonor aib fúinni, eddhíkka gorí eró. Golot hotá fúinni, eddhíkka gorí eró. Sóiyi hotá fúinni, híanoré thaniyoré muúmikká ano. Sóiyi cúndor hotá óiye, híanor kúbi buli hoiyé, híanoré boyan goró. Ziyánor mazé faida óibo, híanoré age loizó. Ó manúicoré juab nodó, zibár juafor zoriya tuáñr zuban uddá hóraf ói zagói. Manúic ubáre juab nodó, zibár juafor zoriya tuáñr zuban uddá hóraf ói zagói. Tuáñr juafor zoriya híbaye aró bicí bura ara gail de, aró bicí bura ara hoó, híbaré tuñí juab nodó. Añára noóile honó surotor uore, dase bála óibar Allar torika ziín asé, híin zodi añára no asmaidde óile, añárattú honókkan rasta dahá no zadde, añára keéngorí bála óiyum hoódde héinla ekkán honó kiccú rasta dahá no za. Sobsete añáráre ducmoni gorédde kiyé? Bana gibote. Hétolla añára ei WhatsApp or gibot, WeChat or gibot, online gibot, inline gibot, añára inottú basi zaiyum boi. Allar mazé añára bekkúnore inottú basai félaibo. Dusra cis, basaibo de yíanor mehénnotor fóti. Añára ekkán bura ham eri donor fóti fóti, zetón bála ham dóri no félai de óile, añára bura eri yó di no farim. Bura eri diya yó no zaibo. Kiyólla? Ekkán cis eri diyó de óile arekkán dóri fela foré. Fazit aile ódode buragan aiyóre bire gai ere. Fazi hutai hutai ere buragan aiyóre bire gai. Etode fazi no tá foribó. Buragan eri dar fóti fóti añí bálagan dóillam ai. Allah hoódde añár ham no goríbi, toré ham arekkán goráiyum. Uggúa manúic nuwar no forer, uggúa manúic nuwar no forer, boi roiyé, híbare Allah ki goijjé, noóile suñça tanat diyé, noóile foriyar gibot gorát diyé, noóile de asé perecani diyé, noóile oinno ekkán kessú diyé. Beci cúkuriya. Allaye onora beggúnore jazaye khair douk, zara share goró, like goró, Allaye message dor. Mane, tóile Allaye, Allah hoódde ki tuáñra ar nizor ham no goríba, tuáñrare foroz hoiyé de ín no goríba, tuáñrare arekkán gorá dim. Allaye hoódde hók ham no goríle mok ham gor, ya íbare suñça tane de honó kunot boiyóre só. Bekkúne azan diyé nomaz forer, íba suñça tane. Yían ekkán bura ham. Bekkúne bekkún azan diyé nomaz forer, noóile íbaye honó WhatsApp kunot boi, WhatsApp kusarer, ya WeChat, Facebook kusarer. Nomaz forar fóti, salam firar fóti fóti íbaye neiliya station-ot aiti aiyé. Maincór sokol saile cúndor, híbar sokol saile furan baltir tolat dui. Híba yó makeup dheliyar diyóre bekkún diyóre aiccé, sirif nomaz no foré de, hétolla híbar sokolottú ki loi giyé de, Allaye nur ziyán asé yían loi giyé de, híbar sokolottú. Allaye héndilla aró beci kessú cis híbattú loi zaibo hoiyé, híbare aró perecani ókkol dibo hoiyé. Hétolla Allah hoódde ki, tuáñra añár ham no goríba, añí tuáñrare oinno ham goráiyum. Toi hétolla báiyain, añára Allar ham gorí, duniyabi ham sári di. Añára hás gorí, fottí báiyain di, WhatsApp ottí, WeChat ottí, online gibot ziyán asé, yíanottí añára bekkúne eri di félai. Allaye de asé, bekkúnore rahámot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci deri baade live ot aiccí onorar monti. Beci cúkuriya. Ze báiyain ine share goijjó, like goijjó, ar báiyor hañsé foóñsai diyó. Bekkúne dua goríba. Añíyo onoralla incállah beci dua goríyum. Incállah, maze maze, maze maze aiccúm. Yar baade no, dase online telifón riport ókkol, onora híyantu telifón goríyore hotá hoi fare de héndilla ekkán riport banaiyum, muúntu zaiyore, screenot táibo, zibá táibo, híbar uore sual juab óibo. Screenor mazé zibá mobailor lombor diya zaibo, híba mozin telifón goríyore online gorom gorom sual juab goríba, zetókkon online táke hétókkonor mazé gorá zaibo de eriya, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.